Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di MMC Komputer Indonesia. Pada kali ini kami akan mengganti SSD 128 GB Faro pada netbook Asus E203M. Pertama-tama netbook kita matikan tidak merespon. Kemudian kita matikan dengan menekan tombol power. Setelah notebook mati, kita lepas penutup harddisk dengan cara melepas satu baut. Dan setelah terlepas, kita mencongkel penutup harddisk. Setelah terbuka, di situ ada harddisk yang akan kita ganti dengan SSD. Lalu kita melepas 4 baut. Setelah terlepas, kita mengambil harddisk. Lalu, siapkan dulu SSD Faro 128 GB. Kemudian kita lepas 4 baut pengunci harddisk. Setelah terlepas, kita akan pasang di SSD-nya.
Setelah itu, kita pasang SSD ke mesin atau mainboard. Kemudian, pasang kembali 4 baut penguncinya. Setelah itu, kita pasang kembali covernya dengan 1 baut. Lalu, kita coba hidupkan dengan menekan tombol power dan tekan tombol F2. Setelah masuk BIOS, kita pilih Advance atau F7. Lalu pilih Advance. Lalu SATA configuration. Di situ sudah terbaca SSD 128 GB Faro. Cukup sekian, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.